Қырым, бұзым топрағымыз, юртымыз, тарихымыз, бұзым кечміш ве келеджігіміз бұйерлернен бағлы. Қырымда яшаған халқылар ислам дині есасында бірлешті. Асырлар девамында бұл топрақларда бұзым эчдатларымыз яшады. Бұл минарелерден эзанлар чағырылды. Бұл жамилерде намазлар қылынды. Сүргінлік еллары эзанлар сусып, жамилер қапалды. Амма бұл чоқ сұрмеді. Біз кері қайттық. Динімізні яшатамыз. Мұбарек Рамазан айларына қаршылаймыз. Біз бар едік. Бармыз бе бар олачағымызға ұмыт беслеп, Аллахқа дуалар етеміз. Юже Рабимыз, бізні динымыз, ана топрағымыз ве тілімізден айырмасын. Селаму алейкум, саяғалы телесерджілер, диндашлар, ақшамлар хайыр. Аллаху тааланың рахметі, селамы, берекеті, шифасы үзіремізге олсын. Берекет кетірген ішбі көрішуге хош келдіңіз. Бүгінгі яшаған күніміз, яшаған шындыки саат вақытлерімізні бош қачырмаймыз. Бұл мұбарек айның берекетін әр даққа девамында қыдырайық. Ве біздің Рамазан берекеті программамызды бұл мақсатқа етмек үшін, дініміздің данда яқшы анымақ үшін ве бері берлікте ақшамларымыз кечірмек үшін бөлі яйында чыға ве келіңіз бұл вақытында файдасынен кечірейік. Ве яйынымызны Рамазан айында, Рамазан айы ақында шиырнен башламақ істер едім ве білеміз Рамазан айы дуа айы ве дуа ақында Нузет Умернің шиырны 8 яшындаки біздің ватандашымыз Назлы Карачул оқыжақ, келіңіз бері бердіңнейік. Анамның дуасы Нузет Умер. Сабах эртеттен атқанда дуа ете анам. Дуа сөзлерін тегралап явашчықтан айттам. Раббим, Танрым, эшит мені. Айтханымны діле, сен худретли олғаныны балалықтан білем. Мені яхан хайғаларны кімлерге айтайым. Тек сен бізні юксеклерден көрешсін әрдайым. Берсен сабыр доғмышларға, мана, хомшыларға, әміз мізні көрмей кетшісін біля қара-қарға. Әрбір әвге келсін бай, көзде тойлар олсын, бұ дүнияға келген балалар осын ле бұйысын. Сұхырлар көзі ачылсын, сәгілер қауышсын, бірі-біріне таш атқанлар мұрытлақ барышсын. Танда намазға чағырса минариден назин. Ватандан ұзақ қалғанлар бізні ұмытмасын. Анам ауычларыны ача, Раббим, әшіт мені. Менді бетімі сүйіппап, қошам явашчықты. Іште сайғылы телесерджілер, шиырны дыңледік ве білеміз ке біздің ветандашларымыз дүнияның чешіт ерлерінде, чешіт девлетлерінде бұлынмақталар ве оның себеплері ашкардыр. Қырым ярымадасы 1783 сенесі Рус императорлығы тарапынан ижғал етілген дэнсон, аннексия болынған дэнсон, чоқ зорлықлар біздің эчдатларымыз көрген ве базалары мечбури алда ижрет япқанлар ве біздің қырым татар халқының бұйық бір парчасы шынды Түркия топрақларында яшай.